Hei tā Ngāti Whātua Ōrākei e māoriori ana ō rātou ngākau i ngā hua i puta ake i tā rātou whakahaere karakia ki te wāhi i tū ai te riri o te pū i Tāmaki Makaurau i tērā wiki. I mate i a Matu Reid ngā kaimahi e rua, kātahi ka huri ia i te pū ki a ia anō i tērā taite. Ko tōna 1,200 tāngata i tae atu ki te karakia i whakahaerehia i te atatū nei. I reira hoki te kaiwhakaputa i te karere a Rāniera Harrison. Tākina ana te kawa. Tukua he maihi, he maihi raurenga nā tua. Kia mau anō ai te rongo ki te kōmititanga. Mohena hoki tāua. Kia mate he tangata i roto i te whare, ka puora he kua. Pākaru mai ana ngā wairua o tērā taha ki tēnei taha. Nā, he tuku i te katoa. E, ko te tapu o tuawhakarere i utaina ki runga i te mātinitini, I tūtakarerewa mai ki te kōmititanga i te ata hāpara nei. Whakahaerehia e te kahu tōpuni o Tuperiri, whai muri i te parekura nui i hinga i ngā ika a Matu Reid i tēnei pito o te whenua i tērā rā pare. We believe now it's cleared and that our work can continue to finish this this project. Kai roto i te mātinitini i tae mai te ata nei ko Lafaele Sangote, He kaimahi o te kamupene e whakahou nei i te whare i tū ai te parekura nui nei. Āe, hei tāna kia tukua ngā taonga whakamirimiri katoa a ō tātou mātua. Before that was like don't wanna come here this place but but now what what would happen here at the ceremony that was making me feel good. E me tana tino mōhio hoki ki a Tupunga Sipiliano, koe tētahi i mate atu rā i te mōrikarika o tēnei aituā. Ah, te pō, that is amazing those guys. It's making me feel like coming to work every morning because his attitude making me laugh. Ā, ko te whai a te iwi. Kia puta katoa ngā iwi whai pānga, ki tēnei aituā. Obviously this one is a little bit different and this is probably why it hit us a bit more here in the CBD that we haven't had this type of event. It felt like a kind of a uh, an American type thing. Horekau kē e mōhiongia ana mō āhea tīmata noa i ngā whakahounga ki tēnei whare. Taira! Te taira! Kia taipari nui mai anō te pokapū o Tāmaki, ki te kauhanganui. Kia whiti i te mate ki te ora, kia puta ki te whai ao, ki te ao mārama, nā, kua tutuki. Ā, he rongo taketake ka mau. Ki te tihi o tēnei whare e tū nei. Ki te pokapū o Tāmaki Makaurau. Raniera Harrison, Te Karere.